no mis neid siis? No võtme, elektrilasiva põhja. Nii palju tarbitas, et, et kaitsmal ei välja. Sellest asja tule ka ette, et Eesti Energia suur klient on Nopri talo päris kindlahe. Õige mitme pensioni jago ega kuu täpselt 5000 eurot massami Eesti Energiale ega kuu katte ettevõtte peal. Et tere tulemast Noprihe. Ja ma saan aru, et üts jago teist on näoper ärtuntav, ehk, ehk olen elok kunagi kokkotrehvänyt. Ja turu peal. No, teate, muuka on taumisolot selle tolemate väga halvasti, et ma kodohoovist käy välja väega erand juhul. Ma osse pudeli hapud piima. No, ja et, et mugast va? Jaa. No võt siis. Ja, et, et esindaste mu laadupal käymise aava müüda. Ja mitte tuu pärast, et tuu ei ole siin põnev ja vajalik tegevus, ei jaksa. Et no, tämpä näet, olet siin hoovin ja meile tunnus, et tuu on rohkem kontipiten ja ka klientile on tuu rohkem kui tuu, et ma käyn mingi raudruunaga koskil laadu peal teile innast näytämä. Et tiit, palju kohopiima puul või hapust minna, kui ärsa ei maha võiva. Et tuu pärast mi tegelikult laatu mitte ei käy. No aga, mis siis siin külä vahel toimus? Tsiistri nukk, kuus külle, alalem jääni umbes täpselt 55 inimist. Ja mis on valla üks osakene, mis on valla, kui on ka kokku 550 inimese peale, koolit jäi 35 last, lasta ja 10 ja ega kuulemi, loemi, näemi ega päiv. Et no, tõisile pöördmine on maks väga vaivaline asi, et me oleme ka toda mitme aasta vältel siin pruunu, et kutsume inimesi maale ja tuu kogemus on 3 aasta pikkune ja me tiiame, et tuu on väga raskelt teostatav. Aga põhimõtteliselt säänsid inimesi, kes tahasi maale elämä tulla, on oleman. Ja Jumalale tenoed on oleman, ehk kui me suudame noile pakku näile ootus pärast. Ja mistu siis on tuu egale ütele umma muudu. Mistu maa elo siis elämisväärsis tege, tuu on tõesti egale ütele umma muudu. Ja mis siis Nopri? Nopri on Misso valla kohalikele inimestele kõige suurem tüüandja. Meil on 20 tüükontust, poole talo, poole meireid. Ja tuuga siis noh, nagu hoiami umakandi elon, koski kaugelt meil ühtegi tüülist ei käy. Ja kui ma olen siin 6. põlvkonda, siis ta tšura, kes siin joosit oli, on 7. Ehk mina on siis võtnud nõmbus ja usaldas seda asja siin nii palju, et ruutinaist ei ole näüdänyt. Kui stuugal, et me tiiame, et nuu otsuse oma eloh kahvega tähtsa otsuse, ja praegu on siin ja näed, ta on veel mõni nuur liigusringi. Meil hindel 5 last on, sest ütski ei ole ärpõlgnud siin toimetamist, teadki ei ole kaugele ääri joosnud. Et esindest tolle mõtte ei ole meil päris tavaline situatsioon. Aga lehm nüüd suust ja kana munes nokast tooti vana inimesi tiiad täpselt. Kui vanaste lasti lehma tarna peale selle, et hoppel pidi saama kõrraliku haina ja kõrraliku süüki pidi süüd tegema, siis soima aiku on nii, et lehma lemmiklooma ei tõepoolest ja pamp ei peeta. Ja te näete, et praegu Migüla maalitas lehmi saina peale, lehma tegelikult oma laudan. Ja tuu vastuse saa kõrraga ära anda, et millest tu nii on, kui vanaima aigu
oli ketiga ilusti Hainamaa peal või Rohumaa peal. Praegu on seal tõepoolest nii, et näe oma säänse eri sööda peal, mida välähkäymise puhul võimalik, kuigi võimaluga ei ole. Et no nii täpne süüt on, et sulle katte lauda peale, mis siin on katte saa erinevat sööda menüüd. Et egal grupil on oma süük ja tuu on kõik laborit uuritu kilo pealt kokku pantu menüü ja toda võimalik lihtsalt nii ole ei kõrraldada, et ma tahan, et tähend 50 liitrit piima on terve ja saa rohumaa pealt kindele vajaliku toidu. Tuu pärast on kaasaja pidemisviis pisut selle kaia ebanormaalne, et lehma lasta eesiki välja. No, säänsid võõrid asju on viil, aga no, perest käib ikka lauda, siis ehk näemi kuulen. Aga parhilla, kui teil tuu vasta, mida ole, siis teemi kiirvisiidi meie.